Орто Халыма оройуонугар Кыайыы салюта фестиваль түмүктэннэ. Ол курдук тэрилтэлэр, нэһилиэктэр туруорбут кэнсиэрдэрэ 10 күн устата барда. Бу манна түөрт кэнсиэртэн киирбит үп-харчы Орто Халыматтан Дьокуускай куоракка үөрэнэ сылдьан ыараханнык ыалдьыбыт Ваня Дьячков эпэрээссийэтигэр ананна. Александра Хабычарова кэпсиир. Күн киһитэ көмүскэс, айыы киһитэ аһыныгас. Бу курдук Орто Халымалар биир дойдулаахтара ыараханнык ыалдьан суһал эмтэниини ааһарыгар фестивальтан киирбит үбү Березкиннар анал счеттарыгар ыыттылар. Бэлиэтээн эттэххэ, ыал соҕотох оҕото, Дьокуускайдааҕы энергетика уонна сибээс колледжын устудьуона Ваня Дьячков эмискэ отслоение стенки аорты диэн диагнозтанан реанимацияҕа киирбит сураҕын биир дойдулаахтара аймана истибиттэрэ. Бу харчы тоҕуонна тахса тыһыынча Холкова Дичков Ваня диэн оҕобутугар элбэх операция ыарахан саналаах операция оҥоһуллуохтаах. Онуоха анаан бу благотворительный түөрт концерт буолла. Онтон 5 сылга биирдэ буолар Кыайыы салютугар олохтоохтор көхтөөхтүк кытыннылар. Хор, үҥкүү, ырыа, тойук, дьүһүйүү барыта кыайыыга ананна. Приехали из Республики Калмыкия, Целинного района в декабре месяце прошлого года и принимали участие в конкурсе. Да, Санал выступал с калмыцким героическим эпосом «Джангар». Я выступала со своим коллективом. Нам очень нравится Якутия, очень гостеприимные, добрые люди. Эбээхтэр айан арааһын аахсыбакка фестивальга 21 нүөмэри бэлэмнээн киллэрбиттэр. Онтон түмүктүүр кэнсиэргэ сүүмэрдээһини иккилии эрэ нүөмэр ааста. Олесова кыталыгар киирдэ мин хомус бар. Маннык тэрээһин өссө буолары өссө буолары үчүгэй буолуо этэ. Наһаа үчүгэй нүөмэрдэр көрдүм. Оһуобай куораттар үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр. Сыбааттай, Налимскай бары бөһүөлэктэр бары үчүгэйдик наһаа үчүгэй тэрээһиннээхтик күрэхтиилэр бардылар. Ити курдук улуустааҕы фестиваль түмүктэннэ. Кыайыылаахтар анал грамоталарынан, махтал суруктарынан бэлиэтэннилэр. Онтон Ваня Дьячков этэҥҥэ үтүөрэрин биир дойдулаахтара эрэнэ күүтэллэр. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.